Элькун тӧро книга поттон удысъя чурыт вераз: та дырозь коньдон ялан кулэсмытыса висъяськиз, нош удмурт кылын книгаос но пособиос поттыны арлы быдэ 8 миллион манет кулэ. Соин ик али валтӥсь ужпум — араз ӧжытсэ 5 миллион манет висъяны кулэ. Дышетӥсьёс, ӧнерчиос огкылысь пусъё: удмурт книгаослы кулэяськон туж бадӟым. Уг тырмы ӟучомем пиналъёслы литература, выль федерал стандартлы тупасез удмурт кылэз дышетонъя одӥг но комплект ӧвӧл. Чорыгъёс, тылобурдоос сярысь, вот тӥни сыӵе материал туж ӧжыт. И, конечно, наглядный пособие луысалыз ке, презентациосын пӧртэм сыӵе тӥни электронный материал тоже уггес тырмы. Малы ке шуоно, ваньзэ сое пукыны кулэ, лэсьтыны кулэ аслыд. Ну и учебникъёс но, конечно, альтернативной учебник луысалыз ке, ӟеч-а, бур-а удмурт кыл вӧзы, ми туж шумпотысалмы. Туннэлы валтӥсь ужпум — нылпи литература. Соин нырысь ик покчиослы книгаос поттыны чакламын. Будӥсь пиналъёс анай кылзэс туала книгаосъя мед дышетозы. Основная проблема в художественной литературе. Это могут быть и сказки, это могут быть и стихи. Это сейчас, вот на сегодняшний день, острейший дефицит есть в литературе, которая способствует формированию логического мышления, развитию внимания. Берло кык аръёс ӵоже удмурт книгаослы висъяськись коньдон 35 процентлы кулэсмиз. Вуоно аре 5 миллион манет уксё висъяськиз ке, югдур умой пала воштӥськоз, пусъё издательствоын. Но со вань кулэяськонъёсты уз быдты. Нылпи литература сяна мукетъёсыз но черодзэс витё. Озьы кельтыны уг яра дыр, малы ке шуоно, ӧз ке луэ удмурт книгаос, удмурт учебникъёс, кылсярысь, кылмылэн азинлыкез но уз лу дыр. Туж трос поттыны луоно вылэм асьме писательёсмылэсь произведениосэз, туж трос поттымон вылэм асьме шаерчиосмылэсь исследованиосэз. Элькун кивалтӥсь пусйиз: йӧскалык книга поттонни туала рынокын эрико луыны уг быгаты. Сое утён но азинтон — быдэсак тӧрлыклэн оскетэз. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.